Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muklis. Di sini saya akan menjelaskan beberapa sensor yang ada pada mesin EPI. Oke, baiklah. Di sini ada sensor IAT, intake air temperatur. Fungsinya untuk mengatur suhu udara yang akan masuk ke dalam intake manifold. Kemudian di sebelahnya ada sensor MAP, manifold air pressure. Fungsinya untuk mengatur tekanan udara yang masuk ke dalam intake manifold. Kemudian di bawahnya ada TPS, throttle position sensor. Fungsinya untuk mengatur sudut buka katup gas. Kemudian sebelahnya ada idle speed control atau ESC. Fungsinya untuk mengatur kecepatan tinggi atau rendah pada RPM mesin. Kemudian di bawahnya ada knock sensor, fungsinya untuk mengetahui ketukan pada mesin. Lalu sebelahnya lagi ada OCP, oil control valve, fungsinya untuk mengatur oli pada katup. Lalu di sini ada CMPS, camshaft position sensor, fungsinya untuk mengetahui posisi top. Lalu di bawahnya ada WTS atau bisa disebut juga CT, engine coolant temperature, fungsinya untuk mengetahui suhu pada air pendingin. Lalu di sini ada CKPS, crankshaft position sensor, fungsinya untuk mengetahui kecepatan RPM pada mesin. Lalu ada sensor O2 atau oksigen sensor, fungsinya untuk mengetahui kadar oksigen pada gas buang. Lalu yang terakhir ada sensor full level sensor, itu fungsinya untuk mengetahui jumlah bahan bakar yang ada pada tangki bahan bakar. Oke, baiklah, itulah yang bisa saya jelaskan mengenai sensor-sensor yang ada pada mesin EPI. Atas kekurangannya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.